Ene ọ ma si iran egbe ne iran ma yan ne iran do viọ. Ọ na khian gbe iran ru, ọ na khian ke iran kpọ, ne iran ke ra. Mẹ ọ khian, ọ ghi mẹ na bring iran down. Ọ ghi mẹ na, ọ khian bring iran down. Iran okpo ne iran la mwẹ owa. My people, share the video for me. Good morning, guys. Thanks for joining this morning. Share, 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 share the video for me. Want to talk to this fool for like 20 minutes. 'Cause iran hoho, iran ye ẹvbo ebo do hoho. Iran ye ẹvbo ebo do hoho vbene iran hoho na. Iru iran ya gberriẹ ukpa, iran gberriẹ ebiebi, iran gberriẹ vbene iran ya organize, vbene iran ya la owa ọmwa ya ra. While they are thinking of good thing, how to make it in life, how to do better things in this life. While their own, they are thinking how to go to people's house and steal people's property. Wa gha re mẹ, ya gbọn mwẹ ni rhie ughe. A gha re mẹ, mẹ ma rẹn ẹdẹ suẹn. Power vbe iye Melissa ne ọ gbe o. A biẹ ye uwa, e Gloria, ovbi e Chakara, ovbi e Joe Igbinọba. Wa ya rhie ẹbọ gu mwẹ, wa rẹn ighẹ wa la emwa. Emwi rrọọ ne a ya sẹ okpemwi ne ọmwa ma ru. Ẹdo ma ya kere. Wọn wu uwa, wa ma ghi rẹn ighẹ ovbi Ẹdo wa ghi, wa la ẹvbo ebo nẹ, ojoji wa ghi ra khian, emwi ẹrọ ghi wu ye uwa ru. Wa khuan, wa ye obọ uwa ru, a ye obọ ru. A i winna yọ, a ke wẹ, a miẹn ọghe uwa, emwi ọnrẹn, a free something, has to steal people things. Emwi ẹrẹ wa wu ye uwa ro, ọ jọ uwa. Vbene imẹ ye emwi ẹrẹ wu ye ọmwa ro, emwi ẹrẹ a ya wu ye ọmwa, I save igho to go and buy that thing ne ọmwa ni vbe dẹ. Why you are stealing from me? You said I jealous. I wẹ nọkpa, mẹ ma rẹn emwi ne ọ rre wẹ egbe ne a jealous. U rre owa ọdọ, 23 years mẹ gbe khian vbe owa ọdọ. Wẹ rre ọkpa, ma wẹ te u gbe 5 years vbe ọkpa. Ẹrọ, three man ọre biẹ na. Ukpogiẹ ne ọ wu gualọ na, ne uwa rhie gue ya khara. Ọ dẹrẹ vbe nọ o, ne uwa rhie gue ya khara, uwa gbe ọvbokhan. Ugbẹn vbe u ya rhie ọdẹrẹ vbe ẹdẹrọ, Isọkẹn ma do gu ẹgbẹ. I ma ya gu wẹ gbe ọvbokhan, that is why you connect to this useless power to come and steal my gold. Ọ wẹ na, u wa rhie ọdẹrẹ, u rhie ekpi fuẹn, u rhie ya khara, u suẹn lu ọdẹrẹ, ọvbokhan a guan, u wẹ ne ọvbokhan mu rre ne u gbe ekpa yọ, u wẹ ne ọvbokhan mu rre ne u suẹn ama yọ. Ugbẹn vbe imẹ ne Isọkẹn ma ghi lele ruẹ wẹ, I become bad person to you. You were not thinking what to do to me. U na gha ru emwi ne uwa ru, how to come to my house to come and steal. A biẹ ye uwa. How to come to my house to come and steal what is not belongs to you. Enu ma vbe ne I ya suffer, ya dẹlẹ. Enu ma vbe ne I ya lẹ ẹgbo logo, ya dẹlẹ. U na wọ a professional thief. Wọ ghi ra sẹ, wọ a takpa. Oyi ọre obi wẹ vbe agbọn na. Oyi ọre obi wẹ ne u ya rrie agbọn. Oyi a wa biẹ wẹ biẹ. Biẹ ye uwa, iye Melissa. Ovbi okhuo ne uwa gbe ẹre vbe agbọn ne ogun gbe iyuẹ ne filo. Ọtuẹn nẹ, vbe a tie ẹre ighẹ, a wa ye eni ẹre ru, ovbi iyuẹ ne okpia ghe Kennedy. Kennedy ne ọ rre France. Ọ gie mwẹ ugie uwa. Kennedy ghe ovbi iyuẹ ne okpia ne uwẹ sinmwi, wa wẹ gba lẹzẹ la owa. Ọ gie mwẹ ugie uwa. Ọ suppose ya title e message na ya dẹgbe vbe ladian vbe ọghọ ni. Kennedy wẹ ne I tama uwa vbe iyuẹ. Ọ wẹ iyuẹ ọ biẹ, ọ wẹ your mother is a useless mother power. And Kennedy also tell me that I should tell you that you were once a criminal in Nigeria. That Oyi ọ vbe ra vbe Italy. Irẹn ba udu ala ma wa, irẹn na, ọ, e boy na, ọ vbe do gbe ọkpan na, ọ vbe za ghe tumbler. Ọ vbe gbele emwi ebo wa, vbe owa ne ọ wa vbe la na. Ovbi iyuẹ ghe Kennedy wẹ ne I tama ruẹ vberriọ. The same ovbi iyuẹ wa vbe irẹn ku, wa vbe iye, iran vbe iyuẹ ku. Iyuẹ mu wẹ rhie guẹzẹguẹzẹ. Rhunmwuda ghi irẹn rhie okhuo, egbe na, egbe mianmwẹ uwu na kin iyuẹ. That iyuẹ te viọ uwa eva rre, wa do gha gbe ikhuo sẹtro, ne uwa mu nẹ ẹko ni ikhuo, ne uwa gbele iran yọ. Rhunmwuda irẹn ma ba ye emwi ne iyuẹ ta. Wa vbe iyuẹ na ye eghian ya su irẹn. Ovbi iyuẹ ghe Kennedy, ne uwẹ si vbe power. Ovbi okhuo ne ọ su uwu ya vbe ra vbe ẹrinmwi. Power ne ogun a gbe iye, ne ogun a gbe Philomena. Ne a na wa bi iyuẹ wa vbe agbọn. Kennedy, wẹ ne I tama ruẹ, wẹ ọse na biẹ egbe ne uwa vbe iyuẹ. Ọ wẹ iyuẹ mu uwa agbọn rhie agho vbe iyuẹ. Ọ wẹ iyuẹ, te iyuẹ rhie ruẹ wa guẹzẹ guẹzẹ. Ọ wẹ do ru iyuẹ ye ma ghi rẹn. Okhuo ma sẹtin rhie emwi ne iyuẹ rhirhi tama ruẹ, ọ wẹ u ya ru emwi khian. Iyuẹ a wẹ ne u ya ra, u ya ra. Iyuẹ a wẹ ne u ya gbọnmwa wa, u ya gbọnmwa wa. Yes, I'm coming. I'm coming. Iyuẹ a wẹ ne u ya gbọnmwa wa, rẹn ya, u ya gbọnmwa wa. That ọ u do khian. That u ma mu egbe ne uwa ya zie na agbọn ruẹ. That u ho ojoju na ra khian. U na vbe do connect ọmwa ne ọ vbe ra. Wẹ ra, ne u vbe do dekun vbe emwa na, ọ vbe ra. Wẹ ye eghan nẹ, ọnii vbe ye eghan nẹ. Ẹghẹ eghan wa yo khian. Ẹghẹ eghan wa yo khian. A ghe ex covenant. A ghe eghan. Ẹ wa yo khian. Oyi ọ vbe mu uwa ye eghan, emwi ọ vbe mu uwa ye eghan. Oyi ọ mu uwa ye eghan. Ke uwẹ ke power, oyi ọ mu uwa ye eghan ghẹ iye Melissa vbe power. A biẹ ye eso ne ọ ma ti ya iye. Ne ọ mu iye ye otọ for 1 year na, iye wa rre mortuary, iyuẹ ghi ru bọbọbọ. Ma ti ya bẹrẹ iyuẹ, ma vbe oyi ne u rae. Ma ti ya mu iyuẹ ye otọ. Shame on you. Pancake do me well. A ma na pancake, a i sẹtin yo ẹre. A ma na sandpaper, a i sẹtin yo ẹre. Mu face wẹ ladian, mu vbene Osanobua ya kre, mu your natural face ladian. Na ma suẹn abi, de kpaka, a ma suẹn mu emọ. Iye Melissa, show your face. Don't use makeup, show your face. Show your face. Ọ gha ghe lakpa lakpa ne ọ rhie ẹyan rhie face. Fake life gbuọ oyi. Egold ne ọ must viọ ẹre. Wẹ ma na viọ ẹre. Egbagbọn ẹ ọkhọ ọkhe power. Egbagbọn ẹ ọkhọ ọkhe power. Vbene uwa ya ye uhunmwu tae, erriọ emọ ne uwa biẹlẹ ya agbọn na, erriọ iran ya ye uhunmwu tae lele uwa. Vbe iran nọ i lele uwa khian nọ. E ya ye uhunmwu tae. Except ẹ ma, ẹ i sọkẹ wa la owa. Except ọ wa vbe wa la e do viẹ emwi ne uwa ma yan. Uwa ya ye uhunmwu sẹ efa. Uwa ya ye uhunmwu tae, ne unu uwa ne ọ ghi rre uma ni, ne ọ ghi do meeting ya la mwẹ owa, uwa ye uhunmwu tae. Egbagbọn vbe egbe miẹn avbe uwu, ẹ ọ khu uwa. Wa kpọnmwẹ uwa la vbe owa do ra. Ma ka rhie ọghe uwa, ma rhie emwi ne ọ kan uwa. I mwẹ uwa sa. I mwẹ uwa 1 cent. 1 cent ne ọ kan ma sẹ, I mwẹ uwa ẹre. I mwẹ uwa ẹre. Power zẹ ra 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 vbe ita ne ọ na wẹ Germany emwa na ya na do finish up. U ghe ghe Germany khian gua. Eghan ne u ya yo vbe Germany, ọ ye wọ. Iyuẹ ne ọ wa mwẹ mwẹ ne ọ wẹ irẹn ye ọghe ọbo, irẹn ye ọghe ẹbọ, ẹ a la dura ye ẹguae na. Wa ma bẹghe ghe, your mother is a 419. Why you also is a 419? A ghe the strategy. Wa gha ta vbene a wẹ Christian, iyuẹ ma ghi gha rrie ọghe ẹbọ nodẹ, ya gbele kita gbele gui. Ọ ma wẹ, echẹfato, echẹfato, uwẹ echẹfat to gbe iyuẹ ne filo. Ne iyuẹ vbe to gbe nene echẹfat. Wa ya sun, a ghi rhie rhunmwuda. Rẹn ma wẹ, ya la dura na, esẹlẹ na, ẹ i rẹn wa jo, esẹlẹ na, ẹ i rẹn wa jo. Rẹn i mwẹ ọghe ọnrẹn, rẹn i mwẹ ọghe chief ọkpa ne irẹn rhie, rẹn i mwẹ ọghe pastor ọkpa ne irẹn rhie. Gberra, gberra esẹlẹ ne ọ ye uhunmwu khiẹ. Gberra esẹlẹ ne ọ ye uhunmwu khiẹ. Iyuẹ a ru nodẹ. Iwẹ, ọ ma wẹ irẹn ka ye palace, irẹn mwẹ chief ọkpa ne irẹn bu rrie ẹguae. Palace na tama uwa. Wẹ ebe ne uwa rrie rre. Ọna ebe ne ọ ke ẹguae rre. Ebe na ne uwa rrie rre na, stamp ẹguae rrọọ, ọ ya mu stamp ye uwa dẹgbe rrie rre. Then inọba ọmwa ne ọ ba uwa oghe, wa i rrie rre. Ne uwa wa ya rẹn ọnii, wa na wa lẹ fian. Wa na wa gbe ẹghi ọvbe. Wa na ya gualọ ọbo, wa na wẹ ne ọ do tie ẹbọ ne uwa. Wa na ya dẹlẹ emwa tie ẹbọ, wa na ya tie ẹbọ. Ugheghe, ma gha dọmwa ne ẹbọ khian gbe. Dọmwa ne ẹbọ khian gbe. Dọmwa ne ẹbọ khian gbe, dọmwa ne ẹbọ khian gbe. Iye Power wẹ ẹbọ gbe ovbi irẹn o, dọmwa ne ẹbọ khian gbe, dọmwa ne ẹbọ khian gbe. A biẹ ye uwa wẹ ẹbọ gbe Melissa yi iran o, dọmwa ne ẹbọ khian gbe, dọmwa ne ẹbọ khian gbe. Ma ya miẹn ọmwa ne ẹbọ khian gbe. Dọmwa ne ẹbọ khian gbe, dọmwa ne ẹbọ khian gbe. Ọbo ni na vbe nọ wẹ vbe nodẹ. Uwẹ social media ọ na miẹn ya mu picture wẹ ladian. Power, we called you private. We called you private. We also called Mama Melissa private. Mama ladian vbe media. We called you guys private. I ma tie uwa vbe ẹkhokho, a na gu uwa guan. Wa wu wa rrie media, wa ya so ma agbọn vẹrre. That is what your mother said. Wẹ irẹn rrie media, iran ya so, ọna emwi na ta vbe private. Ẹ na gu uwa muẹn ladian. Ẹ na gu uwa muẹn ladian because I tama uwa na wẹ wa ya ru the needful. The needful ma gu uwa ru. The needful ma gu uwa ru. Vbe ọre the needful ne uwa ru, eko wa viẹ gold mwẹ, wa viẹ emwi mwẹ gu mwẹ, ne peace make na rre ne dan dọghẹ. Ne dan dọghẹ tuẹ yi ẹre. Ne dan dọghẹ face emwi ne ọ muẹn la ẹvbo ebo. Wa gha viẹ gold mwẹ rre police yan, nobody will hear it. I will not even come out on social media to tell I miẹn ọe o, emwa vbenian na viọ ọe, no. Wa na wẹ te uwa gualọ sharpness vbe idagbo, na muẹn ladian vbe idagbo. Ma sọn ẹnẹ, mẹ nọ mẹ khian ẹwẹ. Mẹ ma bẹghe ọmwa ne ọ do tie mẹ wẹ, ẹwẹ vbe ẹmwẹ na. Ọmwa ne ọ ghi ni wa ẹwẹ vbọ, ọ ko wa ke ighe gold ni ya fẹ. Ọ rhie mẹ, peace wa reign. All this matter will die down. All this matter will just end. Without that, I will continue coming out on social media. Nobody can stop me. Even my own husband cannot stop me not to come out on live video. Wa gbele gbugba wa, wa sun uwu. Ogun ọ de ye uwa, ọ de ye uwa ẹwẹ, de ye ivbi uwa, de ye ivbi uwa ẹwẹ. A ghi vbe oyi. Ivbi emọ ne a zẹ biẹ ne oyi. Iyu azẹn, erha oyi. De emwi ne uwa khian biẹ, criminal versus azẹn. Wa sun uwu vbe agbọn. Please, guys, share the video for me. So, emwi mwẹ ne ọ wẹ iwia a vbe do viẹ gualọ, iwia a vbe do go yọ, arhuọkpa wẹ ne imẹ shut up. That person is sick and that person is crazy also. Emwi ọ ne ọ mu ye ọna, emwi ọ ne ọ mu ye, ẹ vbe gold. Ne ọ mu ye ọna, ẹ vbe gold. Ẹ vbe gold, emwi ọ ne ọ wa mu ye ọna, ẹ vbe gold. 100,000 a ya khin emwi ne ọ mu ye ọna. Ẹ vbe gold. Imẹ vbe a gu irẹn gu, vbe ọ khian gua mu egbe vbe na na ye egbe. Ọ na wẹ ọ khin gold, ne I te vbe ya dẹ vbọ, I na wẹ I dẹ. Ẹ vbe gold, mẹ ọ ma gold, mẹ ọ ma emwi ya, this bastard. Ne ọ ma ghi ye eke ne ovẹn na gbẹ, ne amẹ, ne eke ne amẹ na gbẹ ne ovẹn na ka ẹre. Uhunmwu dan gha biẹ ye uwa, oyọba ye ẹvbo, iye Melissa ne oyi. Iye Melissa ne oyi, iye Melissa ne takpa, iye Melissa ne abrọba, iye Melissa ne ọ ma rẹn te ye owo lakpa ke ẹdẹ dee, ne ọ mu owo lakpa because ọ rẹn ghe record irẹn is bad vbe ẹvbo na. Record wẹ ọ wia. Ẹ mwẹ good record vbe Germany. Ẹ mwẹ good record vbe Germany. The record ẹ ya wia. Ne wa ya gberri ukpa gberri ebiebi. Emọ, ọmọ ọdiọn ne ọ ma rẹn te ya iye, ne ọ si iye ẹre iye kẹkẹ ye mortuary, ọmọ ọdiọn. Iyuẹ na mwẹ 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 mwẹ, chakara na wa mwẹ mwẹ. I wa jẹ ẹgbẹe ne chakara ya mwẹ mwẹ, I de do ban ne ya kua da. Olele owa ne chakara wu yi, I de nene I do viẹ ya yọ. Ẹ i re I mu ye background ya dẹgbe rre. Ma, I mwẹ wẹ osa, I mwẹ wẹ ẹkpini, emwi ne imẹ ma ruẹ ẹre nẹ, because wẹ i wa rọnrhiẹn rhie gold nẹ, u na vbe ọghomwẹ wa do viọ ba, viọ ba ghẹrẹ, viọ ba enu mwẹ. Egbe miẹn avbe uwu ọkhọ o, egbe agbọn ọkhọ o, vbene egbe khian ọkhọ, erriẹ khian ọkhọ emọ ne u biẹlẹ ya agbọn na. Vbene egbe khian ọkhọ ye Melissa, erriẹ khian ọkhọ emọ ne uwa biẹlẹ ya agbọn na. Vbene egbe khian vbe ọkhọ Power, emọ ya ne baby mama ghẹ biẹ nẹ, egbe khian vbe ọkhọ emọ ni. Emọ ni ya wulo ye Power o. Ọkpa, wa miẹn ya ka, Wa kpọnọ uwa la, wa do viẹ gold. Ọmọ ọkpa kẹkan, wa miẹn ya ka. Wa vbe ya tie ne imẹ, te I na rhie ọghe uwa na vbe zẹ ba uwa. Ẹdẹ na tie ẹbọ ẹbọ gbe, ẹbọ lomi nẹ, ọ ke la vbe owa. Ẹbọ a khian lọ, ọ ka ye ovbi emianmwẹ ne gie ẹre, ọ ke do ye emianmwẹ ne ọ khua kpaegbe, erriọ ẹbọ ya la vbe owa. Wẹ ẹbọ rre. Ma rhie emwi uwa, I mwẹ owa sa, I mwẹ owa anything. Emwi ne ẹbọ mwẹ gbe, ọ ru mwẹ, ọghe mwẹ u khian vbe Germany na. Ọ ma ka mwẹ ta kpia. Emwi uwa mu rhie rẹ. Breakfast ya rre evba, wa gualọ evba nọ, evba ni ẹghi ne uwa re vbe ẹdẹ na gbe. Ukhian oyi, ukhian lẹkẹ, ukhian emu fua, ẹwia, ojagbọn jẹ ẹrinmwi, erha emwa ya ya ra, agbọn na ma iran, erha emwa ya, emwa ne uwẹ miẹn ni, ne uwẹ miẹn ne ọ buga, ne ọ live a luxury life. That's how they make it in life, the way you are doing it now. Emwa ne uwẹ ghe fi obọ ẹre ni, ne ọ live a luxury life, ne ọ live a better life. Erha iran ya ra, erha iran la owa ọmwa, ya gbe owa ọmwa ya ra, ya yo isi bẹlọpọ vbe iran, ya yo isi gbalẹ emọ ye otọ. Agbọn na ma iran sẹ vberriọ. Wa sunu uwu vbe agbọn, ovbi rhunmwuda. Ẹki ne iye uwẹ do, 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 do. Ne iye uwẹ ghe shakara do, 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 do. A na miẹn ghe, at your mother's age, ọ na do mwẹ emwi at the age of 50. Ọ na ke 50 years, ọ na ya mwẹ emwi sẹ 60. Ọ na ke 60 tẹmu, ọ na ya mwẹ emwi sẹ 70. Ọ na ke 70, abi 75, ẹ i ju ẹre. That way about 35 years, ẹ i ju ẹre wa ya mwẹ emwi. Ẹgbe ma ya ra iye. You cannot even use your own mother own to learn. Like mother, like daughter. Wẹ dẹdẹ ghi yọ ghi ju wẹ ya learn. Okay, wẹ wọ nọ na, last time I tie Ekpalubiẹlẹ na, ọ wẹ ru vbe ye emọ ni vbe ya ra. Emọ ni ra vbe supermarket. Emọ ni ra vbe ẹki. Iran i ra na tie gbese ye wi ẹre iwinna, na tie iye iran. Wa u do a live a luxury life in social media. U do a live wẹ, wẹ enjoy sẹ, wẹ rhie emwi wa gue. U do a mu camera dagbe, u wa polish egbe, u wa polish ẹvbo camera. Avbe gọmwa, u ghẹ ne ẹmwẹ igho ya de ye ẹzẹ nọ, ne ẹmwẹ igho ya gbe egbe ẹwa. Wa mu partition ne emwa. Partition ne emwa is fake life. Everything about you is fake. Ẹmwata kpa nọ kẹ ẹmwata, ẹkun ne uwẹ ne iye Melissa ni ladian. Vbene u vbe ta ẹmwata, erriọ power ta ẹmwata. Stealing by trick. Ọ ghi ọmwa, ọ ne ọ wa gbe ọmwa ba mwẹ emwi ẹn. Ọ ma ghi ọmwa ne ọ wa gbe ọmwa ba mwẹ emwi ẹn. Ọ ghi ne ọ gbe ọmwa ba mwẹ emwi ẹn. U ghi oji fi ẹvbo. Ẹmwata kpa rre ẹmwata, ẹre ọ wọ nu. Ẹre ọ wọ nu. Wa fi irẹn wa ra lele owẹ rẹ ya. Giving people problem. Ọmwa si yọ wẹ egbe, ọmwa zẹghe urho wọdọ, ọmwa wẹ ne u biẹlẹ ne u lele lele ya. Na miẹn wẹ ikpia ya fẹ ne uwa lele na out of three men, ọkpa kẹkan u vbe gu ọkpa, u ghi nuisance ye Germany. a ka du ruẹ igho rrie, I ma rhie emwi ruẹ ba igho mwẹ, I mwẹ vbe Osa, I mwẹ vbe Osa. Generational curse lele khian. Ne ọ gbe 33 years vbe ẹvbo ebo, ahọn, u mwẹ mansion vbe Eko, u mwẹ mansion vbe Abuja, u mwẹ mansion vbe Ẹdo. Ahọn ghe kere iye uwẹ na wu, wa do ghe nọ. A ghe kere iye uwẹ na wu, uwu etẹnẹtẹnẹ, uwu usẹ, uwu oyanghan, uwu ukpokpo. Vbene u kpẹ sẹ vbe ẹvbo ebo 33 years, u mwẹ ọtẹn ọkpa ne u help la ẹvbo ebo, uvbi iye ọkpa ẹrọ. Na mu la ẹvbo ebo, ivbi iye uwẹ ya boli kuo ya vbe Nigeria. Wa ru do a show Cynthia ọtuẹn nọ. Cynthia ne uwẹ show vbe Cynthia ru, ovbi iye uwa ru, ẹ ru kọpọ ru vbe Eko. Ẹ ru kọpọ ru. Ẹ ru kọpọ ovbi iye uwẹ ru. Ọre marriage u na rhie ẹre, vbe Chief Ẹdughuofo, ne ovbi ekatọ. Ọ na wa zẹ igho rẹrẹ ye marriage, a na miẹn u na rhie ovbi iye uwẹ ye marriage ni rre. Ya ghe ovbi iye uwẹ ọdẹgbe ya dẹgbe suẹn hook up. Ẹgbẹdọn. A gha nọ ọta wa ke a rrie okhuo. A miẹn okhuo ne uwa ru lẹlẹlẹlẹ okhuo. Wa wẹ te uwa miẹn okhuo. A gha nọ ọta, wa ke a rrie okhuo. Family dan. Ne egbe ma khọ vbe agbọn. Iran hu iran la na wa. A rẹn iran. A viọ gold mwẹ ladian. Ke uwu kevbe ne ọ rhirhi a lele wẹ khian, ọ ya viọ ẹre ladian. Wa vbe ọkpunu la owa na. Wa ọkpunu la owa na. Oh, I want to wait for their reaction. Don't worry, that reaction, you will see it very soon. A reaction ni, ne uwẹ gualọ ni, wẹ gha miẹn very soon. Wẹ worry. Wẹ a miẹn reaction ni very soon. Wa ọkpunu la mwẹ owa. Wa ọkpunu wẹ la mwẹ owa do ra. I ma carry ọghuẹ. Mẹ nọ mẹ khian sẹ uwa vbe power. Power ma mu ẹbọ sẹ, rẹn ma rhie ebe gi mwẹ sẹ. Hello, sister. Ọ sister, mẹ tie uwẹ ke do a dee na. Ah, etami nọ ni khin, avbe aro etami vbe Eko. U ma gbe gu mwẹ o, I ma miẹn o. Ah, ah, ẹdẹ ima vbe uwẹ guan ne uwẹ gha rre Nigeria na. U na wa ya ru, u na wa ya ru irẹn. Iye mwẹ o, I ma rẹn o. Eo. Yeah. Okay. Okay. Ẹmwẹ gha tie uwẹ ba. Okay. I ma ta na wẹ te iran do meeting yọ. I ta na, eya na, e yo iran wẹ, e black, ọmwa ne ọ sikẹ ma, ọ do ra ma. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Ọma, ọ ye sẹ mama, ọ ye sẹ, ọ ye sẹ mẹ gha tie uwẹ ba na, wẹ mẹ vbene uwẹ ghi vbe khian ẹvbo ruẹ. Okay, u check ẹnẹ, wẹ a gbẹn gi mẹ na, ọ wa make a voice note. Okay. Okay, ọma, later na. Ma ye wẹ sẹ ebo khian. Yeah. Ubẹghe, a vbe dẹgbe vbe tie mwẹ vbe tama mwẹ na. Sister mwẹ na, ọ rre Eko ke Ẹdo, ọ na wẹ iran vbe kpala wẹ, uwu Eko iran vbe ya check ẹre, a vbe dẹgbe vbe ta na. A gu uwa ye vbe la owa, a tama mwẹ na. A gu uwa ye vbe la owa, te uwa do meeting yọ, and mẹ ka wa miẹn ghe te uwa do meeting yọ ya la mwẹ owa. Ne power na ya sọ na ke iye, and iye rẹn the truth nẹ o. Ọ wa ọlọmọ, ọmọ ni wa fian uyi iran o, ne irẹn ye owẹ rhie lovbiẹ irẹn giẹgiẹ, ne irẹn ye owẹ rhie lẹ idi. Ne irẹn ye owẹ rhie lẹ idi. Eke ne irẹn tie bugbe, evba ne ọ re ladian bugbe. Togo vbe ya ghi vbe mu egbe na. Asun, ya miẹn otu uwa, wa vbe miẹn otu imẹ. Ọmwa ne ọ ma ru emwi, wa na ru emwi da, ẹ sunu, ẹ te vbe gbe, cause I ma rhie bu uwa. Ẹ sunu. Kọlọ uwa fi erha ne uwa fi rri, ẹ te gbe mwẹ, ẹ te sunu da mwẹ, because odẹ ẹvbo I ma carry ọghe uwa. Emwa ne uwa vbe ya tie ẹbọ iran vbe nọ ọta. Iran ne otọ wa use force ya tie ẹbọ. Aghọmwa ne ẹbọ ni a do gbe at last. Ọni emwi ne uwa ma rẹn. A zẹ ẹse, a gbele emwi ne obọ ghẹ vba mwẹ ne nene emwi ne ọ rhirhi fi, emwi ni ẹ ti return gu mwẹ. Emwi ni ne uwia ya ru ni ẹ ti return gu mwẹ. Odẹ ẹvbo, ẹbọ, emwi na rhirhi, ẹse na rhirhi zọ, ọ vbe lomi, ọ vbe wash. Wẹ wa la okhuo na, wa rhie ye pains. Wa rhie ye pains ne ọ na zẹ igho lele eya na. So wẹ wa ru emwi, wa vbe ru ne ọmwa ne uwa ru emwi wu, ọ vbe return gie uwa, ọ vbe return gie ivbi uwa. Erriọ ẹbọ ya khian. Wa ma rẹn the meaning of ẹbọ. A i na ba do a tie avbe ẹbi ma ko, a wẹ na ba tie na. Rhie ẹbọ ne ọ gele fian. Wẹ a tie nẹ, wẹ mudia. Ẹbọ is like spirit. Vbene Osanobua ni ma vbe ga na yi. Is like spirit, ọ wash. Wa dobọ avbe ọ wash wẹ gie notọ. Ọ ghe orhiọn, ọ ghe emwi ne ọ gbe iwẹn unu. Ọ ke siẹn yan wẹ. Small pikin wey dey play with fire. E no know where e dey go. A vbe dẹgbe tama mwẹ na. A wu uwa nọ, wa la owa. Wa do meeting, wa la owa. A wu uwa nọ, wa la owa. Ne vbene uwa ya lọ ẹre fiẹ. Iye 21 abi 22 wa tẹ mwẹ ọkpa. Ọkpa ne ọ vbe fi ohin, awẹ ne ọ na fi ohin vbọ. Ẹrọ, iran na wa tẹ mwẹ ọkpa, iran na wa tunu ọkpa. So, uwu iran 22 or 21, ne ọ i wa, eya fẹ wa to ghe. Eya fẹ wa to ghe. Ke pastor ke ya wa ta. Wa sun. Gold ni ọ khian emianmwẹ ye uwa egbe vbe agbọn. Wa wu emianmwẹ wu. A ghi vbe rhunmwuda. Share the video, guys. Share video for me, my people, my good people. Emwa ne ọ vbe la emwa wa dua ẹre, ye evbare wan yọn, iran vbe a come night, jealousy mwẹ. Ẹmọ wẹ ne uwẹ tota ye owa ọdọ, I rre evba vbe u biẹlẹ lakpa, wa biẹlẹ izighi ikhuoro, biẹlẹ ikue emwi uwọnmwẹ ne erha Melissa, I rre evba. Vbe u biẹlẹ emwi na rrọọ ye uwọnmwẹ, vbe u biẹlẹ ne erha, I was not there. Vbe u vbe biẹlẹ ebo ruẹ, I rre evba. Vbe u vbe biẹ ne u biẹ ye Nigeria, I was not even there. I didn't even know you from Adam. A ma ghe owa, emwa na na miẹn ruẹ. Wẹ ọ gualọ mwẹ, I ma gualọ ruẹ. I was even running away from you. Epa ya dress owa na nuẹn. Wa vbe boyfriend wẹ do settle matter mwa. Ọ ya suẹn la mwa. I gha tama wẹ, ọni, emwa hia miẹn ọmwa, ya viọ iran yo re, eba rre otọ, other places rrọọ, uwa invite iran die owa. I ma emwi ne ọ rre owa na, ne u ho ne iran, iran viọ ẹre nẹ na. I gha tama wẹ, you will not listen to me. Ọ na de wẹ ne ọ die owa, ọ na de wẹ ne ọ die owa, nọkpa de wẹ ne ọ die owa. Vbe okhuo na de vbe ẹdẹrriọ ni, gie a rrie outside, ọ ya block iran vbe ẹsẹ, u mwẹ moto, u gu yo, wẹ ne ọ bu uwa die owa. Ọ ka rre vbe ẹdẹrriọ ni, vbe ọ da wa ke gha ladian, erha irẹn ya miẹn ọdafẹn ọmọ, erha ibiẹka ni wẹ iran do tuọ mwẹ, I ma rẹn ibiẹka ni dẹ, I ma rẹn emọ ne ọ biẹ. I gọgẹ ye ebo khọn ba nọ, I ma kue ne ọ wa. Ọ i zẹ kpẹkpẹlo, I was at home, but I told her that I rre owa. That was the first time. Ọ ka wa za oda edian. I na wa ta, I na, I rre owa. Ah, I ta wẹ I ka rre owa sin na. Ọ yi irẹn kpa irẹn rre ebo khọn bẹlẹ, mẹ rre owa kakakakaka. Nobody is at home. Ma vbe ivbi mwẹ rre emwa. Iran mudia kẹ mwẹ vbe ebo khọn. Do you see wẹ mẹ ye rhie ebo khọn ban off? If you can even sit down, thief, think. Wẹ ye miẹn wẹ ẹdẹrriọ ni, mẹ ye dẹgbe bu uwa dee ebo khọn ban off. U zẹ kpẹkpẹlo vbe ọ na dẹgbe vbe uwẹ ye train. Uwa ya kpa rrie owa. Because I ma gbe ebe na tie wẹ, I ma tie wẹ vbe owa mwẹ, I ma need a visitor. Ọdafẹn mẹ gha insist wẹ iran ya ye imoto mu, I na wẹ ọ gha ya ye imoto mu wẹ rre, ọ khian ne ọ da wahala. Erriọ ya re wẹ ye evba. U zẹ vbe zuọ zuọ vbe ban off, u na vbe dẹgbe vbe zuọ ọkpa viọ uwẹ kpa. Wa vbe ne Osa vbe mu avbe ne ẹmwẹ gbinna nẹ, vbe e crash nọ ni la wẹ irẹn ghi friend ruẹ, irẹn ma ghi gualọ. Irẹn lele wẹ sẹ owa, owa ne u mu iran rrie, ẹtẹ wa khin vbe owa. Rẹn ma egbe family na, ọ u kere. Vbe ẹre na wẹ irẹn ghi ku. U na gha so, ẹ para oke ọma. Wa eva wa die edian wa do settle, since government miẹn wẹ ọmọ viọ ne ọdafẹn. Na do ta. Epa ma vbe kue rere tama imẹ wa dee. Evba ne u na bẹghe pregnancy mwẹ, because mẹ hanmwa, nobody nọ bẹghe imẹ ghi mẹ hanmwa. Egbe na yi, yes, as wa hanmwa. That day when you come, now you see say I get belle. You weak. Ẹkpo imẹ digba nẹ, imẹ ghẹ biẹ. Ẹ kue tama ọdafẹn na wa, wẹ ghi hanmwa, I ma need anybody vbe owa na this time. La wowo. Ighẹ emwa piẹ gogo, ọ wẹ rẹn wẹ ne uwa dee na, u kevbe ta wẹ ne ọ ma dee. U vbe tama ọvbokhan wẹ, but wẹ a, uwẹ wẹ imẹ obe, wẹ a tama imẹ vbe imẹ ọse. Wẹ vbe tama ọvbokhan wẹ, wẹ wa wẹ kpuka, as if wẹ ọdọ ne ọ wa yan mwẹ yan emwi ya, mẹ vbe mwẹ ẹse. I mwẹ emwi ne I ta vbe eke ne u ye. Iran ya la owa first time. Ọ ya suẹn la emwa. Gha biẹ iwa ne ọ ye uwẹ biẹ khuẹ ivbi. Oya agbọn ye ivbi. Oyi ne ekhue mu. Oyi ne ọ ma rẹn ne I wa ya sẹ avbe ẹvbo ebo. Oyi ne ya kọn akọn ghẹ, ya kan mwẹ, ne ọ ya mwẹ vbe ya ka akọn ghẹ wẹ. Unu kpo rẹn gbe vbe ẹvbo ebo na, ẹghẹ ne irẹn ya rre. Ovbi uwẹ ne ọ diọn ne u do mu rre na, ne ọ rre 34 abi 33 years. Iran wẹ te u da biẹ, ọ rre 1 year, 8 months, ma mu wẹ ne trolley mu kpa. Unu kpe Osaẹdẹ ye na. Osaẹdẹ is going to 34. Osaẹdẹ, e picture ne uwẹ send gi mẹ vbe ẹghẹ nii. Osaẹdẹ, ọmọmọ gha nọ, wa na mu ebubu trouser yọ ẹre, a na fold, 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 fold vbe ototọ. A na mu t-shirt nọkpa yọ ẹre. Wẹ ma sure nẹ kherhe. Esitia na, esitia ghe ọtuẹn na ne ọ ghi wẹ osuka vbe eko na, ne ọ ghi wẹ e hook up. Ọmọmọ gha nọ, ọ na ye ready made, a na gbe ẹwu ni rhie iyeke. Wẹ ọkpa vbe ma sure ke the picture. Family picture gha nọ, wẹ ọ mu ẹn ma mwẹ vbe ẹghẹ nii. Osaẹdẹ ne ovbi uwẹ ne ọ diọn, ọmọmọ gha nọ. Wẹ ghẹ ne u ya kpa, u da wa la ẹvbo ebo vbe ẹghẹ nii, te u khian i kpa vbe ẹghẹ nii, whether 1 week, ọ je vbe picture ni ne u khian travel out. Iran vbe do a nọ wẹ ovbi iyuẹ na vbo, u na wẹ ọ wu, iran ye osisi ya gbe ẹwa. I na wẹ vbe ọ ru, wa ghe esas ọ ye osisi gbe na wẹ, esas ke ye osisi gbe ọmwa, wẹ ghe that person is an armed robber. Ọ kakabọ ra, uwa ma ra ghe te iran wa mu oghe ba ẹre, erriọ wa do ya rhie vbe odaro iyuẹ, iba uwa iran na wa fi ọtuẹn. You forget you told me all those things. Ọtuẹn ni ọ sinmwi Cynthia. Ọnii ọ sinmwi Cynthia. Sinmwi Alagboduwa. Wa vbe Cynthia ni ọkpa okhuo. You told me everything. If you forget, I'm remember. I wa remember wẹ na. Ovbi iyuẹ ne ọ gha rre picture. Because wa ikpia nẹ, ẹ i gha nọ four boys, two girls, wẹ ọdiọn ne iran. I na wẹ ọna vbo, u na wẹ ọna rre owa. I na wẹ nọkpa vbo, u na wẹ nọkpa. I na wẹ ọkpa vbo, u na wẹ ọnii zozo la owa agbọn. Ovbi Yoruba iyuẹ biẹ ọe na. Ovbi Yoruba iyuẹ biẹ ọe na. Iyuẹ ma ghi miẹn ọe for years, ọnii wa bibi khian. So, I na wẹ ọnọna vbo, u na wẹ ọnọna te sinmwi Cynthia, ghe esas gha gualọ, erriọ iran ya gualọ sẹ owa iyuẹ, odaro iyuẹ iran wa ye osisi fiẹ. Na vbe ọ ru, uwẹ te ma mu oghe ba ẹre, emwi ne ivbi ọ ma ruẹ, iran na wa ye osisi gbe sirra iyuẹ, iran na wa condemn vbe iba owa. You are the one that told me. Ọmwa na te emwi ima vbe ọkhọ ne ọ re 10 years, ne ọ re 20 years, ẹ la yọ mwẹ rere. I na do aro na wa, esas, na wa, emwa ya ni mẹ rẹn vbe owa. Ne esas ye osisi gbele vbe ẹghẹ ni, wẹ they are professional armed robber. Ne esas gha gbele vbe Nigeria, gbele vbe Edo State, professional armed robber iran gha khin. You told me, u na wẹ ọna sinmwi Cynthia, u na wẹ ọ late nẹ ghi rre agbọn. That iba owa iran na wa ye osisi fiẹ, iyuẹ te wa wu. Wẹ ọ viẹ family picture ni mẹ, I na watch ẹre vbe evba. Evba ni na do miẹn erha doctor. Vbe ọ gha ka wẹ UK gbe Etoni. Etoni ye kere vbe uwẹ, elesi ne ọ yọ ye tuẹn, u na mu ẹn lele egbe a rre Nigeria. E Melissa ọmọmọ gha nọ, u mu ẹn lele egbe. Wẹ rhan ọmọmọ vbe ẹkẹ uwẹ digba nẹ, wẹ ya wẹ marriage ne uwẹ ru. A ka wẹ UK gbe Etoni. I ghe ọmwa ne ọ rre picture na, I okpia na na. Okpia na rre doctor ne ọ rre ogbe. Ọ ya mwẹ ya rhie ebe gua ni vbe ebe, a wo suẹn ọba na ya rhie yọ owa. Ọ family brother or family sister. Ọ kọ ọmwa ye uke gbe okpia. Ọmwa ne ọ ma sikẹ ọmwa, ẹre wẹ vbe outside. Sokpan ọmwa ne ọ rre uwu the family, ọ i sikẹ ọmwa ye uke gbe ọdafẹn ọmwa. Ẹ mọ ku wẹ vbe marriage ni. Why you jealous about me? What do you know about me? You know nothing about me. And you know nothing about my husband. All those things that they are saying on social media, no ve do bad, media ya vbe tọ na vbe. You know is error, nothing o. Emwa nọ na ta lele egbe. Wa mianmian wẹ ọmwa ne uwa gugu, ọmwa ne ọ de lẹlẹlẹ, ọmwa ne ẹ ti mianmian emwi for 20, 30 years. Ọ ya neglect ivbi iyuẹ na. A ghẹ, a mu ọna ye eghan vbe akhuẹ, a release ẹre vbe iyakhuẹ, a mu nọkpa ye eghan, u vbe mwẹ ọkpa ne u vbe mu last year vbe emwa na, August, before wẹ ke do rra mwẹ. August something, abi August 12, abi August 2nd, ọ mu ovbi ruẹ ne ọ diọn la ẹvbo ebo, u na vbe a ghọghọ. Epa, epa, I mu Osa ye ẹdẹrriọ nẹ, epa, epa wẹ ka tie vbe ẹdẹrriọ, epa, epa do tuẹ ovbi mwẹ, ovbi mwẹ rre nẹ, do tuẹ ovbi mwẹ, iye Osa zẹ ọkpa wa rẹn ovbi mwẹ na, rẹn ọkpa tuẹ vbe ẹghẹ ne ọ na rre Nigeria, ọ vbe ye phone ya tie ẹre, even ya vbe ye Nigeria, ọ rre kere yeye, iye ọmọmọ ọkpa wa rẹn ọnrẹn, epa, epa, iye ọmọmọ rre evba wẹ ne ọ do tuẹ. I was angry of you. Ọ vbe ọkhan ni gha mu wẹ, wẹ gha mu, I na wẹ I tuẹ ọmwa rhọkpa. I don't want to say hello to anyone because ma vbe wẹ gui nẹ. Ughe ghi ma tuẹ wẹ, ba na te u ya ẹre o, wa ye ẹtin muẹn la ẹvbo ebo. Agrikpa. A ma mu ẹvbo vbe ọ rre 10 years, a ma rre mu ẹvbo rre 15, a ma mu ẹvbo rre 20, a ma rre mu ẹvbo rre 25, a ma mu ẹvbo rre 30, a ma rre mu ẹvbo rre 31, a ma mu ẹvbo rre 32, a ma mu ẹvbo 33 years. Ọ do ya mu ọkhan ni la Germany. After the Germany cast nẹ, emwi rhọkpa ghi rre Germany, a ghi hustle. A ghi vbe ku emwi eba agbọn nọ mu. Eba do mu owẹ la ẹvbo ebo. Eba gualọ ghe ebo ni, edaki ya gbe ẹki ẹre nẹ, wẹ ne ọ do mu ne ọ ya grow, ne ọ ya miẹn ebe. Useless mother. Heartless mother. Wa, ne wa re useless mother, a wa rẹn owa. A ghe heartless mother, ukpa wa ya rẹn owa. Ukpa, a wa ya rẹn gba ghi ye ne uwa khin. Ya ghe ubiẹ ne ebo, ya ghe the gangster life ne ọ ni live. U na wa sẹ ọmọ ni rae ne ebo, ebo wa train ọmọ ni, ebo koko ọmọ ni, ọnii na is 28 abi 27 years. Ẹ Flora yi. Ẹ Flora, uwẹ khu Flora vbe egbe, mẹ ọ i vbe do a ta wẹ, ẹ i khuẹ vbe egbe, ovbi ọkhan na ma rẹn ọrhiẹnrhiẹn wẹ, uwa ọ ye ọmọmọ gha nọ, vbe uwa suẹn wẹ rre Melissa vbe bed ebo. Erriọ ebo ni ya khu wẹ khu rre Melissa fua, ebo ni na miẹn wẹ Flora. Erha vbe iye nọkhua, ọ mu ẹre ria, iran ma mu ẹre ria because you didn't sit down train that boy. Ya ghe boy ni. Ma bẹ a ghe pẹn na, emi ọ ne iran mu ye ọ, ọ ye ne ọ gbe uvu la wẹ, a bẹghe uwẹ ọ, ọ boy ni mu ye ọ vbe ẹre ne ukpogieva, ne ọ biẹ ne ebo. Tattoo egbe ya, pierce egbe ya fẹfẹfẹ, mẹ ọ ni ye ma koko. A biẹ ọmọ wa filo ọmọ kua, ọ wẹ ne uwa miẹn benefit, igho ne ọ ke obọ ọmọ rre, igho ne ọ ke, ẹre Flora na miẹn wẹ Flora na rhie ighe Flora. Erha Melissa i vbe miẹn wẹ mẹ, a i biẹ ka ni, u na do a ye vbe kindergate, ẹmwẹ 30 ya go yọ mwẹ, erha Melissa i wa rhie igho ya, erha Melissa i wa rhie igho ya, erha Melissa ma miẹn egbe vbe ikua wa fi mẹ, e kindergate ọ wa ya fi nuẹn o, e kindergate vbe ọ wa ya fi nuẹn o, ọ fi nuẹn vbe ikue rre, e kindergate ọ ya fi o, e kindergate, you were shouting and dey boze. Sojọ. Kindergate ọ ya fi mẹ, kindergate ọ ya fi mẹ. I ma rẹn igho ne ọ ya fi mẹ. Igbo vbe ẹre vbe filo dollar yọ vbo. I na vbe tama wẹ. Wẹ ke i ta wẹ kindergate wo ya fi mẹ. You will emphasize and u na dey desperate. U na ya viẹ money werriegbe. Emwi ya fẹfa ru, ke imẹ ke ya, a gba battle, a na make sure e money dẹgbe sẹ ọvbọ obọ. But today, mẹ ne ọ ru eni ya fẹfẹfẹ ne uwẹ, gbinna nuẹn wẹ ya. Struggle, how those children will come back to you. Mẹ, ẹ wẹ ghi choose. Uwẹ wẹ ebo na ya wẹ, wa ya rae. Wa wẹ emwi ayan. Wa wẹ emwi ne ọ ya gbe egbe wa. Wa wẹ emwi ne ọ ya talọ lele ya. Wa wẹ emwi ọkhọ nọ. My sister, I am at the end of everything. We shall see. A miẹn vbene emwi hia ya play last. Who laugh best will laugh last. Gie a ghe, kene emwi hia na ya head. Obọ ne ovbi ọghan mu gbe okuta, ọ mu ẹyan. Ne iran tama uwẹ, uwẹ diẹn mẹ. Emwi eso rrọọ ne imẹ ya sẹ wẹ. Emwi eso rrọọ ne I ya build sẹ wẹ. Emwi eso rrọọ ne iran ya mu ẹgbe otọ. Ya viọ emwi ne I ta na yi. Ọna wẹ bragi, ọna wẹ reki. You will see it. I know that my hand is really torturing you. Obọ mwẹ, ọ wa torture wẹ, uwẹ wa miẹn ọvbe egbe. That is why you didn't even go to your mother and bury your mother. That is why you abandon your mother in mortuary. That is why you don't want to do your mother funeral. That is why you don't want to do your mother burial. That is why you don't want to go and bury your mother. That is why u ma na ru bury you. Wẹ miẹn obọ mwẹ nẹ vbe egbe na. Wẹ miẹn obọ mwẹ nẹ vbe egbe. Na ba pancake, na ba put for head, na ba buy people gold for body. Mianmian, emwi ne obọ mwẹ gbe ru mwẹ. Me, I don't live fake life. Fake life, I live real life, vbene I sẹ rre isẹ, I ma kẹre ye owa. Wẹ live a fake life. Wẹ kha ru, wẹ usọkpa, useva, ọ ma sa gha ye 20. U viọ emwi mwẹ, u go scot free. My sister or my Iye Melissa, whatever you called yourself, Abieyuwa, Gloria, you will never go scot free. Emwa ya ne ọ rre amwa, ne ọ do ọmwa emwi viọ. How their life end up, how they end up in life is a disastrous. Is a disastrous. Is a disaster. Ẹ ma. Vbene uwa ya end up life wẹ ma. And a legacy ne uwa vbe ru ye otọ ni wẹ na is a very bad legacy. Iwẹ iran vbe tọ, ẹ vbe sẹ ọdiọn na ne ọ ta. Iran sẹ ye uwẹ, iran ke a dele kpian kpian ye otọ. And wẹ viọ emwi wẹ wa fi wẹ, she will just rest, she will just calm, she will never talk again, she will go and buy other one. When money comes, she will do this, she will do that. My sister, mẹ rre ni, igho ne imẹ wa ya gu uwẹ khọn, mẹ wa khuan. Igho ne iran wa ya gu ẹ gbinna khian, ne iran ya gbinna lele, vbene uwa ya de ye otọ ẹ, uwu a tie mwẹ emwa, ẹ i khuan, wẹ worry. Ọ wa fi ẹdẹ na tie ẹbọ gbe, ẹdẹ na tie ẹbọ gbe, ẹdẹ ne uwẹ ma expect, ẹbọ mu ọmwa, ọ mu ẹgbe otọ ne ọ fo nẹ. When they take you to cranky house, take you to the hospital, the doctor will say, a ma bẹghe emwi vbe egbe uẹ, ọnii ọre spiritual attack. Unu ne iran ya ru i tulẹ kua, u ma na viọ gold mwẹ gu mwẹ, emwa na ma vbe wẹ khian gha ye. A gha dig, a gha dig, a gha dig, a gha dig. A do miẹn ọmwa ne ọ de ye otọ at last. Ọmwa na gbe, a wẹ ne ẹ viọ, ọmwa ne uwẹ viọ emwi, ọ wa wan vberriọ ne ọ ghe wẹ. I ma gu ẹre ya de emwi, I mwẹ iye Osa, iye ne Shakara, I mwẹ Osa, iye ne Doris, I mwẹ Doris Osa. Ejo Igbinọba, I mwẹ erha ne Ejo Osa, a ma wẹ Igbinọba ne ọ rrọọ, ẹ i mwẹ Osa. Gbẹn na biẹ ye uwa, I mwẹ Osa. I mwẹ Osa. Emọ ne u biẹlẹ ya agbọn, I don't owe them dime. I mwẹ iran sa. Ma vbe power, uwa miẹn obalọ ghẹ. This is just the beginning. I'm just starting. Ọ ma he fo, and wa gha viọ ẹre ọkhan na fo. Wa ma na viọ ẹre fo. Igbinna ima vbe uwa, ẹ fo. Arhuọkpa ẹrọ ne ọ ti tama mwẹ wẹ, mu ẹre ye otọ. This is the time I start. Ẹghẹ na I wa ya suẹn, ẹghẹ na I wa ya gualọ otọ emwi mwẹ ne ọ wi. So nobody can shut my mouth. Thank you, guys. One love, keep us together as one. Please, guys, share this video. Bye for now.